Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи сси фыццаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон нӕ республикӕйы велосипедты ӕрӕвӕрӕн сӕрмагонд бынат кӕм ис, ахӕм. Сарӕзтой йӕ проект «Поехали вперед-ы фӕлгӕты. Хӕрдзтӕ та бафыстой гранты руаджы. Рамбылдта йӕ педиатрон факультеты ӕртыккаг курсы студенткӕ Виктория Лагунова. Йӕ проект та равдыста форум Машук-ы. Проекты сӕйраг хӕс у велосипедон инфраструктурӕ Дзӕуджыхъӕуы рӕзын кӕнын, стӕй ӕнӕниз цардыуаг горӕт ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты хсӕн парахат кӕнын. Велосипедон транспорт рагӕй дӕр ӕгас дунейы нымад у экологон ӕгъдауӕй ӕппӕты ӕдасдӕрыл, стӕй ӕнӕниздзинадӕн дӕр ахъаззагдӕрыл. Уыимӕ ма горӕты тыхджын змӕлды уавӕрты велосипедыл тагъддӕр бахӕццӕ уӕвӕн ис хъӕугӕ бынатмӕ, стӕй у бюджетон транспортыл нымад. Уый та студенттӕн уӕлдай ахсджиаг у. Парковкӕйы ис сӕрмагонд QR-кодтӕ. Камерӕ сӕм куы ныддарай, уӕд ис проекты мидисмӕ базонгӕ уӕвын. Тагъд рӕстӕджы та медиакадемийы студенттӕн сараздзысты велосипедтыл иумӕйаг дугътӕ.